күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, коллегаларбыт! Бүгүн биһиги үтүө бэлиэ күҥҥэ муһуннубут. Ону маннык тылларынан саҕалыахпын баҕарабын. У каждого народа, будь он велик или мал, есть выдающиеся личности, которые, подобно Прометею, озаряют светом своего ума путь вперед зовут людей к созиданию и лучшей доле. Их имена составляют честь и гордость нации. О них передаются из поколения в поколение немеркнущие легенды. Бу Михаил Ефимович эппит тыллара бүгүҥҥү күҥҥэ Михаил Ефимовичка бэйэтигэр ананар курдуктар. Кини аата үйэлэргэ умнуллубакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ номох буолан ааттана туруо. Өктөм нэһилиэгин балыыһатыгар Михаил Ефимовичка аналлаах өйдөбүнньүк муннугу муннугу арыйыы тэрээһинин арыллыбытынан ааҕыаҕыҥ. 1997 сылга дылы Өктөмнөөҕү участковай балыыһа икки дьиэнэн үлэлээн олорбута. Стационар 1936 сыллаахха Өлүөхүмэ улууһуттан Дуран бааза диэн сиртэн көһөрүллэн кэлбит эргэ дьиэҕэ, амбулатория атын мас дьиэҕэ үлэлээн олорбуттара. Өктөм олохтоохторо Михаил Ефимовиһы кытта кулуупка көрсүһүү буолбутугар балыыһа тутуутун туруорсубуттара. Михаил Ефимович биир дойдулаахтарын көрдөһүүлэрин өйөөн, Өктөм совхоз культурнай комплекса буолуохтаах бэлэм свая түһэ сытарыгар 1997 сыллаахха балыыһа тутуутун саҕалыырга дьаһал биэрбитэ. Тутуу ыам ыйыгар саҕаланан баран сэтинньигэ уже балыыһа үлэҕэ киирбитэ. Тутууну Иван Полушкин директордаах стройкон тэрилтэ кылгас кэмҥэ тутан бүтэрбитэ. 1997 сыл сэтинньи 13 күнүгэр балыыһаны үөрүүлээхтик арыйыы сиэрэ-туома буолбута. Киирэр аан кыһыл лиэнтэтин бочуоттаах ыалдьыт Михаил Ефимович Николаев быспыта. Ол кэмтэн номнуо 27 сыл ааһа охсубут. Ол сыллар тухары Өктөмнөөҕү балыыһаҕа бэрт элбэх киһи доруобуйатын чөлүгэр түһэрэн, эмтэнэн, Балыыһа тутуутун көҕүлээбит биһиги ытыктабыллаах биир дойдулаахпытыгар Саха Республикатын бастакы президеныгар Михаил Ефимович Николаевка бастатан туран ананаллар. Уонна үтүө суобастаахтык күннэтэ түбүгүрэ дьон доруобуйатын туһугар үлэлиир балыыһа үлэһиттэригэр барҕа махтал тылларын этэллэр. Тыл барар Өктөмнөөҕү балыыһа сэбиэдиссэйигэр Исакова Мария Егоровна. Үтүө күн буолуохтун ыҥырыллыбыт ыалдьыттарбыт, коллегаларбыт, ыарыһахтар. Бу бүгүн биһиги наһаа үчүгэй мероприятиеҕа мунньуһуннубут. Биһи убаастыыр, ытыктыыр киһибитин өйдүү-саныы сылдьар туһунан толкуйдаабытым. Мин бастаан били Өлбүтүн кэннэ оттон наһаа хомолтолоох этэ, киһи тугу даҕаны хайаабат, вообще били муммут куобах оҕотун курдук буолбут курдук сылдьар этибит. Онтон толкуйдаан баран били тоҕус хонугар, 40 хонугар били маннык тугун портретыгар сибэккилээх свеча свеча уматан туруорар этибит, онон наар хайда эрэ саныыр этим эбии ытыктабыллаах киһибит бу балыыһабытыгар элбэхтэ сылдьыбыта, элбэхтэ сылдьар этэ. Элбэхтэ биһиги мөҕүллэр, этиллэр этибит, элбэхтэ элбэх сүбэни биэрэр этэ. Уонна төһө да мөхтөр, хайаатар кини биһини иһин биир иһигэр олох сөбүлүүр этэ холобура, сөп биһиэхэҕэ олох ыалдьар этэ. Ону ытыктабылбытын биллэрэн хайдах гынарым буоллар диэмин наар саныыр этим, ону маннык лекарскатын хайаан баран туора гынарбыт дуу диэмин. Онтон Надежда Николаевна эмиэ оннук идеялаах эбит этэ. Сөп, ону иккиэн көҕүлээн ыламмыт бастаан боростуой соҕустук толкуйдаабыппыт кыра баайы маннык хаартыска уонна оннук били кинигэлэрин хайыахпыт диэн. Онтон Александр Николаевич үлэтигэр тахсыбыта, онно ол тахан баран кэлбитигэр Капитонова Наталья Петровнаны аҕалбыт. Онно Наталья Петровна бачча үчүгэй киһини хайдах бу маннык кыратык оҥороору гынаҕыт диэн хайаабыта, сэмэлээбитэ. Уонна Александр Николаевич түргэн баҕайытык ректаймнары таһаарбыта. Ону ректаймнар түргэн баҕайытык олох барытын хаартыска бу кэлбитим уонна били туох хорук хоруйтаабыппыт, ону барытын. үчүгэй баҕайытык бу оҥорон таһаардылар диэхпин кинилэргэ олох барҕа махтал, конечно. Оннортон биһиги администрациябытыгар чуолаан Александр Николаевичка бу сыаната оттон наһаа кырата суох буоллаҕа диэбит. Ону Артур Павлович олох өйө биир тыл гыммакка түргэн баҕайытык дьигинэ 22 сентября диэн этэ. Правительство туһугар кытары турбута. Онтубу буола уһаан хаалан 22 августа. Ону буоллаҕына уһаан хаалан бу маннык да буоллун буоллун диэммит биһиги ыксаабакка маннык оҥоруоххайын диэммит бу бүгүн быыс булан маннык арыйабыт. Дьон манна сытар дьоннор ону нэһилиэнньэ да таххан уже көрбүтэ. Бу уголок бу уже турдаҕа диэбэт да кинигэлэр курдук буоллаҕына бу биһиэхэҕэ бу туга күлүүспүт Полушкин Сахавнешстрой урукку министр буола строительства туттарбыт Слободчуков Слободчуковка главный бырааска туттарбыт ровно ол күлүүһэ баар оны кыратык оҥотторон биэрбиппит. Уонна бу Михаил Ефимович биһиэхэҕэ 80 сылбытыгар наһаа үчүгэй истиҥ тыллаах сурук уруйбутунан бэйэтинэн илии баттабыллааҕытын буйаатыбыт. Уонна биһи конгресска часто кыттыбыппыт, онно бэриллибит диплома уонна бу кинигэлэр, бу санаатахпына, бу кинигэбит биһиэнэ элбээн иһиэҕэ. Уонна оттон барҕа махталбын биллэрэбин библиотека архив үлэһиттэригэр. Аха, Юрий Ивановичтаахха наһаа үчүгэй биһиэхэҕэ бу портретын Чикачев уруһуйдаабыт портретын биһиэхэ утары ууммуттарыгар аха онтон ким кэпсэтии баар оттон баҕар өссө бэйэбит местный художникпыт маннык бэйэтэ уруһуйдаатаҕына бэйэлэритэн биэриэхпит бу тугун портретын Михаил Ефимович. Ону бу хаартыскаларбыт балыыһабыт хайдах арыллыбыта 1997 сыллаахха ровно Михаил Ефимович 60 сааһыгар эдэрдэбит куһанаатахха биһи ол күн хаастыыр курдук. Ону бу үчүгэй баай арыллыы буолбута киһи бөҕөтө тоҕуоруспута, онтон мантан бөҕөтө кэлбиттэрэ. Маамата ийэтэ баар этэ, ону хаартыскаҕа баар көрөөрүм дии. Ону Михаил Ефимович балыыһа тутуллуон инниттэн бу биһи тутулларыгар уже биһиги балыыһабыт аата экспериментальная земская больница диэн ааттаабыт. Онно буоллаҕына кини маннык баҕалаах земствоны киллэрэр, земскай медицинаны киллэрэр туһунан кини уже эрдэттэн толкуйдаабыт этэ. Ону биһи бу тоҕуһун сэттэ сыллаах арылыннахпыт дии, ону тоҕуһун аҕыска 97-ҕэ декабка көһөн киирбиппит, онтон били хайда эрэ манна балыыһа үөһэ туох диэн этэ проега больница со стацион амбулатория со стационаром на 25 коек диэн этэ. Ону буоллаҕына ол 25 койканы манна арыйбыппыт, ону били туохпут иһин суох буолар, лицензиябыт суох ыараахтар барахсаттар бэйэлэри аспытын эрэ биэрэбит диэбит курдук. Бэйэлэри шпристаах үдэннээх туохпут да суох этэ. Онтон 98 сылга лицензиябытын баран дьэ өрө тыынан били омунустан уже харчы ылан киирэн барбыппыт. Онон өрө тыынаммыт дьэ үлэбитин саҕалаабыппыт. Ону бу 2000 сылга биһиги Надежда Николаевналыын били Михаил Ефимович били идеятын толкуйдуу сатаан били онно семейная медицина общеврачебная практика диэн Россияҕа саҥа отон аҕыйах регионнарга эрэ маннык тарҕана сылдьар этэ сөп. Ону буоллаҕына 99 сылга наһаа улахан үлэни үлэлээбиппит. Ону махтанабын мин Надежда Николаевна олох били олох хайаан туран дьаныһан туран олох куоракка киирдик буолбут. Мединститутка Минздравка ону буолана мединституттар поддержкалааннар Пальмира Георгиевна Петрова олох утары баран бу 2000 сыллаахха как раз буоллаҕына ординатордар Дальневосточный государственный медуниверситекка Хабаровскайга ординатура бүтэрбиттэрэ алта алта быраас ону буоллаҕына семейнай медицинаны онно биир бырааһы Винокурова Александра Константиновнаны олох целенаправленно биһиэхэ анаабыттара. Онтон дьэ онтон бу сентябрьтан ол иннинэ ынырыктаах үлэ барбыта. Олох уу барыларын үөрэтэ сатаан бастаан олох ким да тугу да өйдөөбөт. Били оҕону оҕону Уонна улахан киһини биир көрбөт этибит буоллаа дии. Барыта оҕону атын киһи педиатр көрөр, онтон улахан киһини терапевт көрөр диэбит курдук. Сөп уонна уоннааҕытын батын Покровскайга ыытан иһэбит диэн диэбит курдук. Ону буоллаҕына чэ ол бастаан өйдөөбөт баҕайы этибит, онтон чэһин өйдөнөн уонна буоллаҕына туохха мединституттары кытары проекка кыттыбыппыт. Организация общеврачебной практики на селе диэн фонд Сороса ыыппыт этэ. Ол онно кыттаммыт биһи грант сүүйбүппүт 1 000 доллар. Ол ол хаҕана ыныртаах хаччы сөп да 1000 1000 доллар диэн сөп. Ону булана бартын да оснащениеҕа ыыппыппыт. Ону холобура семейный быраас буоллаҕына элбэх оборудованиелаах буолуохтаах. Хараҕы, кулгааҕы, айаҕы бартын көрөргө оторино офтальмоскоптары ылбыппыт. Маннык внутриглазное давление вообще да это маннык измеритель, маннык таарыйаҕын ону били давление тахсар диэн. Термобаня ылбыппыт Октябрина Егоровна лаборанткабыт үөрүү бөҕөтө вообще суох этэ холобура даже сыырбыга суох этэ оннук сөп. Уонна шестиканальный электрокардиограф ылбыппыт. Уонна хаччыбыт ордубутун үөрэхтээһиҥҥэ ыыппыппыт биир бырааспыт Дальневосточный, ол Хабаровскайга Дальневосточный государственный медуниверситетка последипломное обучение ол семейная медицинаҕа үөрэммитэ Сайыына Иннокентьевна. Онно дьэккиэн үчүгэй баайдык үлэлээн киирэн барбыттара. Ону олох билигин санаатахпына хайыахпын баҕарабын, ааттарын этитиэхпин баҕарабын Андрей Викторович Подколзин, Василий Ефимович Дьячковскай, Наталья Николаевна Березина, уонна Пальмира Георгиевна Петрова олох биһиэхэ олох наһаа элбэҕи оҥорбута. Уонна буоллаҕына Минздравтан Людмила Дармаевна мен наһаа элбэҕи элбэҕи биһиэхэ көмөлөспүтэ олохтору баран сөп туох диэтэрбит барытын оҥорон диэбит курдук сөп бастакы этэ буолла. Ол онтон дьэ бу 2000-тан саҕалаан бу биһиги республикабытыгар билигин хас биирдии балыыһаҕа баар быраастар врачи общей практики диэн саҕаламмыта. Онтон буолаҕына медсестраларбыт 2006 сыллаахха эмиэ үлэ бөҕөтүн ыыппыппыт Надежда Николаевналыын ЕБМК айанна да айанна буолар этибит медколледжка. Минздравка бара-бара били үөрэтиҥ, үөрэтиҥ биһиги средний медперсоналбытын диэн. Ону быһа гыммакка эмиэ 2006 сыллаахха биһиги кыргыттарбытын үөрэппиттэрэ усовершенствование. Барахсаттар түөрт биэс буолан сылдьыбыттара үһү. Үлэттэн биһи кинилэри ыыппаппыт күн аҥаара где-то үс күн үлэлииллэр уонна куоракка айаннаа да айаннаа киһи олох хойукка дылы оннук уон ый үөрэммиттэрэ баһанаатаха вообще наһаа онно бары ол медсестра общей практики диэн республика бастакы диплом ылбыттара уонна сертификат. Онтон ылата дьэ бу вообще врач общей практики уонна медсестралаах общей практики. Дьэ онтон барыта итини үчүгэй баайдык билиҥҥээҥҥи да салҕана бара турар. Онтон 2005 сыл алта сыллаахха биһиги буоллаҕына Александра Константиновналыын үлэ суруйан били лучший врач России туох ыыппыппыт, үлэ ыыппыппыт. Онно номинация «Лучший врач общей практики» диэҥҥэ за по итогам 2005 года кини кыайбыта. Онно ити киһи бөҕөтө кинини эҕэрдэлээбитэ. Михаил Фимович наһаа үөрбүтэ, бэйэм наһаа өйдүүбүн олох. Били оннук кыайыы буоллаҕа дии барда Россияҕа бу кыра дэриэбинэ холобура да бырааһа оннук кыайара. Ону үөрүү бөҕөтө буолбуппут. Оннуттан биһиги онно оттон олох хаамай көмөлөһөөччү биһини сырбыбыт этэ буоллаа дии барда. Барытын көмөлөһөн хайаан, таах манна киһи бөҕөтө доҕуоруһар этэ, обмен опытом дии кэлэллэр аҕай этэ. Биһиэхэҕэ министр здравоохранения кэлэ сылдьыбыта, главный санитарный врач России кэлэ сылдьыбыта Геннадий Онищенко. Равный профессордар Первый Сеченовскай университеттар кэлэллэр этэ, Хабаровскайдар кэлэллэр этэ, арааһынай омуктар, таах олох манна кэлэ-кэлэ көрдө-көр буолаллар этэ сөп. Уонна буоллаҕына биһиги мединституту кытары өр баҕайыга дылы үлэлээбиппит 2015 сылга дылы. Манна буоллаҕына биһиги быраастарбыт Александра Константиновна уонна Надежда Георгиевна Мохначевская маннык кыра ставка ылаллар этэ 25% Уонна ординатордар кэлэн манна олороллор этэ бу биһиэхэ восстановительга уонна үөрэнэллэр этэ. Ону билигин кыргыттары кытары кэпсэтэбин, наһаа элбэҕи билбиппит, көрбүппүт диэн олох махтаналлар, ону били үлэлэригэр олох били практическай навык буоллаҕа диэбит да. Көмө кинилэр биһиэхэ эмиэ көмө бөҕөтүн оҥороллор этэ, ону Биэстии игин оҕону маны кытар этилэр, бастаан онтон кэнники аччаан иккилии игин буолбуттара. Онтон 1900 били балыыһа арылларыгар аллараабыт олох пустой этэ. Ити аллара көрөҕүт диэбитин дневной стационар үөһэ эрэ бу 25 коек. Ону буоллаҕына Трофимов Иван Семенович олох саамай сөпкө хардыыны оҥорон бу стационарбытын восстановительное отделениены көһөрөн аҕалбыта. 98 сыллаахха сентябрьга. Онтон 25 койкалаах этэ. Онно кэргэнэ Трофимова Галина Ларионовна, заслуженный врач республики, уонна врач рефлексотерапевт үлэлээбитэ заведующайынан. Уонна кинилэр били Покровскайтан сылдьаллар этэ күн аайы. Быраастар, икки быраас уонна средний медперсоналлар. Массажиспыт Валерий Советович үлэлээбитэ, онно сетын массажист, онно биитин били ЛФК генэ, уонна медсестралар. Ону күн аайы скорайынан, массыынанан таһар этибит. Онтубут эмиэ, конечно, накладная бөҕөтө буолла дии. Кэлин бу 2000 сылга Марианна Дмитриевна уже кэлбитэ. Ону кэлэн кадрдарбыт барыта уларыйан, барыта местный буолан уже местный дьоннор биһиэхэ онно отделениебытыгар полностью үлэлиир буолбуттара. Бары переобучение баран хайа. Ага, Марианна Дмитриевна эмиэ усовершенствование барбыта по рефлексотерапии, по физиотерапии, кэлин реабилитацияны барбыта. Отут койка буолбуппут стационарбы вообще биэһэн койка буолан үлэлээбит. Урут адьахай эбит баһанаатахха таах олох дигиниччи үлэлиир этибит. Ону Михаил Фомич сотору-сотору кэлээччи биһиэхэҕэ кэлэн бэбиэккэлиир, ону олох бile аспытын иһин адьахай көрөр этэ. Куһаҕаннык аһатаҕыт иһин диэн, ону билиҥҥээҥҥи ыарыһахтар наһаа үчүгэйдик истиҥник саныыллар биһиги билигин хайдах урут хайдах аһатарбытын. Биэстэ аһатар этибит биитиннэри. Второй завтрак киһи утуйалларыгар кефир оҥорор этибит. Артур Павлович эһи дьонноргуттан уоран игин Роспотребнадзордартан уоран кефир оҥороро эрдэр этибит. Ону олох көҥүллэммэт буоллаадыбыт, арааһынай буолуон сөп буоллаадыбыт. Ону харахпытын быа симэн бараммыт, ону фито, фитобардаах этибит, фитотерапия. Та олох хомуусотерапия ыытар этибит. Манна кэлэн Хомус тыаһынан тааҕыла вообще адьахай хайдах эрэ үчүгэй баайдык үлэлиир эбиппит бу санаатахха сөп. Барыта комплексно. Дьоннор бу восстановительнайга киирэн бараннар били травмалаах дьоннор сыталлар, инсульнаах сыталлар, периферическай нервнай системалар били нервэлэри утуйбут үйүн дьоннор дии. Оҕолор хайын аайы оҕолору эмтиир этибит, оздоровлением занимались. Икки-үс сезон таа арааһынай ол улуус оҕолорун мунньа-мунньа эмтэ-эмтэ буолар. Даже республикаттан били ууга баран бараннар таатталар иин кэлэн сыталлар этэ. Короче, наһаа элбэхтик үлэ бөҕөтө барбыт эбит бу санаатахха. Онтон били оптимизация иин саҕаланнаҕа дии, ону хайыахпыт өттөн ону буолан хааллаҕа дии. Хабыллан хаалбыппыт, конечно, печальный соҕус. Ону хайыахпыт өттө буолан хааллаҕа дии. Билигин буоллаҕына бу балыыһабыт барыта үлэлии турар. Икки быраас билигин иккис бырааспыт таҕыстан, икки врач общей практики, акушеркалаахпыт, дневной стационардаахпыт, стоматологтаахпыт, эмиэ үчүгэй баайдык үлэлиир уол уонна буоллаҕына туох стационарбыт 25 койка, Саргылана Егоровна үлэлии сылдьар, үчүгэй баайдык Михаил Ефимович саамай бүтэһигин биһиэхэҕэ бу 2022 сыллаахха улахан команданан кэлбитэ Майга Елена Николаевна Афанасьеваны кытары уонна директор мединститута Гоголев Николай Михайловиһы кэлэннэр манна биһини кытары көрбүттэрэ балыһаны барытын уонна буоллаҕына совещание оҥорбуттара онно чэ ол били ремоммут этэ массыынабыт этэ чэ бастакы вопростар онтон уонна ол кини Сорук туруорбута кимиэхэ Лена Николаевна бу на базе нашей больницы били республиканской конференция тэрийбитин диэн. Елена Николаевна толкуйдуур быһыылаах бүгүн даҕаны. Онтон буоллаҕына бу биһиги нэһилиэкпитигэр биһиги балыыһабыт тэриллибитэ бу 26 апреля 1926 года. Ити Чапаев дэриэбинэтигэр ити Михаил Ефимович дьиэтэ баар дии. Ол онно балыыһа арыллыбыт. Биэстэр кэлбит онно. Ол онно туох баар архивнай даннай баар точно распоряжение барытын таһаарбыттар этэ. Ол сүүрбэ алта сыллаахха бу Өктөм нэһилиэгэр диэн, Өктөм сэлиэнньэтигэр диэн. Ол онтуобута бу уже сүүрбэ алта сыллаахха биһи уже 100 сылбыт буолар. Онтон ону 25 сылгыттан мин санаабар барыбыт күүспүтүнэн үлэ хаҕаланыы диэхпит диэхпин баҕарабын. Онтон биһи ветераннарбыт олох аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Билигин хаамай саастаахпыт 94 саастаах Варвара Афанасьевна биэсэрбит хаалла. Уонна биир биэсэрбит вообще кыайан билдьиттэн тахсыбат диэбит курдук. Онто ветераннарбыт онуоха кыайан тиийэллэр тиийбэттэр диэбит. Уонна атыттар арыый эдэрдэр буоллаҕа диэбит Сөп. Онтон бу үлэбитигэр биһи наар ханыыбыт, мин наар ханыыбын Михаил Ефимович тугу эппитин, тугу санаабытын Олох били кини оттон нэһилиэнньэҕэ олох үчүгэй көмө, хаачыстыбаннай көмө бу нэһилиэнньэ олоҕун уһуурун туһугар этэр этэ наар били миэхэҕэ бирээмнэ аахтарбыта средняя продолжительность жизни 2012-гэ ду хайдах ду аахпытым онно кыра нэһилиэнньэбит били нэһилиэкпит средняя продолжительность жизни. Ону олох элбэтэҕит диэн олох дакылааттатар этэ миэхэ. Онтон кини эппитэ бу биһиэхэҕэ туох курдук буолла дии задача курдук, сыал курдук. Ону толорон үлэлиэхпит диэн этэбит. Оннуттан Хаһан даҕаны кини умнубаппыт, куруук саныыбыт, сүдү киһибитин, убаастыыр киһибитин. Уонна бу уголок өйдөбүнньүк курдук кини кинини наар саната туруо. Ону өссө элбиэ бу кинигэбит диэн элбээтэҕинэ нэһилиэнньэ да көрүө. Маннык тугу оҥоруохпун баҕарабын альбом альбом оҥорон холобура маннык воспоминание курдук. Онтуобун күннэргэ толкуйдааммын Артур Павловичка биэриэҕим дии, Артур Павлович. Ону маннык били остуол курдук ууран баран, хайаан баран олорон суруйалларыгар, кинигэ көрөллөрүгэр диэн курдук эбии кэмитэ. Оннуттан библиотека архивпытын кытары тэҥҥэ үлэлэһиэхпит, роликтары, маннык постоянно били хаҥаны ыарыһахтарга көрдөрөр гына билэ олороллорун гына. Аһаа, бүгүн кэлбиккитигэр баргытыгар барҕа махтал буолуохтун. Оннуттан Хаҥалас сыырбытыгар особенно Надежда Николаевна барҕа махталбын биэрэбин идеями блещет. Онон наһаа үчүгэй. Инник кинини кытары бииргэ үлэлииргэ. Барҕа махтал буоллун. Тыл барар Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Юрий Юрьевич Никифоровка. Убасталлаах, ыллаах, ыалдьыттар, Мария Ивановна, Артур Павлович. Оттон бүгүн холобур буолар мероприятие буолан турар. Тоҕо диэтэххинэ, бастатан туран, Михаил Кимовиһы бэйэтин дойдутугар өрө тутаммыт хас хас тэрилтэ аайы маннык угулук баар. Билигин муниципальнай образованиеларга, туохтарга, образовательнай учреждениеларга бу маннык баар буоларын ситиһээччибит. Үлэлэр бара тураллар. Тэтимнээхтик, өссө тэтимнээхтик маны холобура билигин уже бэйэбит үөрэх, үөрэҕирии да буоллун, спорт да буоллун бартыгар бу биһиги чулуу киһибит биһиэхэ хаалларбыт наследиетын ньыматын өрө тутан манныгы оҥоруохтаахпыт диэн тус бэйэм эрэллээх турабын. Оннуттан бу өттөм Херабулаев Михаил Кузьмич бэйэтэ дойдута. Онон холобур буолуохтаах этэ, онно мантан хаҕылыныахтаах этэ. Онон тус бэйэм олус үөрэн турабын. Бу балыыһа эттэхинэ бэйэм оҕом эмиэ манна хаппыта свое время оннуттан кэлэр этим кэлэн кэлэ бара ити 2 хас сыллар 2 15 сылларга буолла онно эмиэ профилактика эмтэни посттравматическай эмтэниини ааһан бу маннааҕы быраастарга үчүгэй баа сыһыаннарын кэргэним эмиэ ыытан хайдах сыһыаннарын хайдах аһаталларын ас кэргэним ыйааһына эбиллэн кэлбитэ ону барыта өйдүүбүн онон бэйэм барҕа махталбын тиэрдэбин маннааҕы коллективка бу балыыһа коллективыгар онтон билигин уже маны холобур оҥороммун бэйэбин кытта Оннуттан барҕа махтал. барар Хаҥалас улууһун киин балыыһатын главнай бырааһыгар, медицинскэй наука докторыгар Артур Павлович Протодьяконовка. Так, үтүө күнүнэн Өктөм нэһилиэк олохтоохторугар, ыалдьыттарга, балыыһа үлэһиттэригэр. Так, ну, добрый день, дорогие друзья. В первую очередь я хочу передать вам огромный привет от министра здравоохранения Лены Николаевны. Сегодня утром у нас с ней состоялся разговор. Они вышли на меня с Давыдовой Светланой Николаевной, депутатом Ил Түмэн, с председателем постоянного комитета по охране здоровья Ил Түмэн. И вот они позвонили по поводу вот сегодняшнего события, которое сейчас у нас происходит, по поводу вот презентации, вот, ну, уголок мы говорим, но на самом деле это композиция посвящена памяти Михаила Ефимовича, Николая Первого президента, на его родине и в больнице, которую он инициировал и построил, можно сказать. И он ее тогда позиционировал как первая земская, вот, слово земство вот, он возродил. Вот, тогда было земское здравоохранение, когда, значит, в царское время, вот, как и учителя, значит, врачи, фельдшера на селе поднимали как бы вопросы охраны здоровья, оказывали первую помощь. И вот эта идея до сих пор имеет право существовать. И вот Лена Николаевна как раз как бы со словами благодарности. Вот Мария Егоровна сказала, что вот Михаил Ефимович вот, провел здесь совещание. Вот как только Лена Николаевна возглавила Минздрав, вот, он здесь, в Актемсах, провел совещание по поводу вот, здравоохранения Хангаласского и конкретно вот, про вот это земство. И он дал как бы наказ. Вот. Ну, сегодня надо сказать, что мы почти все его, ну, даже не почти, все наказы выполнили. Вот он тогда поставил вопрос. Больница тогда немножко была в упадке, время все-таки вот было сложное, оптимизация прокатилась по всей стране. И вот того, что вот рассказывала Мария Егоровна, когда вот мы на волне суверенитета, на волне экономической самостоятельности вот стали появляться вот такие объекты, когда, значит, республика могла позволить себе очень хорошие, значит, штаты, материальную базу, конечно, тогда вот такие объекты в полную силу как бы показывали, как должно быть. Но вот оптимизация, к сожалению, привела к тому, что вот больница оказалась немножко в упадке. И вот он тогда говорил, надо возродить, и больница должна работать в полную силу. Вот стационар, поликлиника, врачи. Вот, ну, можно сказать, сегодня больницу мы на ноги поставили. Вот, она в полную силу, как видите, работает и уже пользуется популярностью. Мне идут постоянные звонки, и были уже ну, не иногородние, как сказать-то, вот, с республики пациенты, вот с далекого Усть-Алданского района даже, с Заречья, вот старики попросились, и вот Саргылана Егоровна также, да, вот их тут пролечила, и они дальше там в Усть-Алдане, значит, молва пошла, значит, вот больница Михаила Ефимовича работает, и мы там пролечились, и так что вот уже заявки идут. Поэтому можно сказать, что вот этот наказ мы точно выполнили. Вот. Ну и материально поддержали. Это вот благодаря национальному проекту больница полностью, все инженерные сети мы восстановили. Полностью, значит, водопровод, канализация, отопление, котельная, все, значит, работает. в штатном режиме, как говорят ЖКХ, да, все обновлено, больница, значит, если раньше все перемерзало, да, зимой канализация, теперь не перемерзает, внизу все утеплили, все работает. Вот, потому что на втором этаже, на первом этаже, вот, зимой, как холода, все замерзало, я так понял, да? Сейчас нормально же, да, Людмила Егоровна? На втором этаже все же работает? Транспорт, значит, Михаил Ильич просил новый автомобиль. И вот мы вот в прошлом году, в прошлом или в этом году? В прошлом. В прошлом году вот совершенно новый автомобиль, значит, выделили, вот Минздрав выделил, тоже по национальному проекту. Вот. Окна Так, в стационаре. Вот. Да, ну и другие, значит, и ремонты, ну, где-то, значит, с национального проекта средства, где-то своими средствами. Вот, мы больницу обновили, сегодня она выглядит прилично, будем так говорить. Вот, но мы на этом не останавливаемся. Вот, входную группу, холл первого этажа мы заказали специальный дизайн-проект. Вот, ну, примерно вот так же, вот, как бы, чтобы дизайн выглядел по-современному. И на следующий год, да, Мария Анатольевна, мы этот проект реализуем. Вот. Это как раз в рамках того, что сейчас Минздрав и национальный проект говорит, что больница должна выглядеть и быть доброжелательной средой. То есть пациент должен ощущать себя не в казенном учреждении, где тебе только больно делают, уколы там или операцию, а вот наоборот, как у себя дома, комфортно. Вот он не должен, значит, он должен сюда прийти как бы отдыхать даже, пополнять свое утраченное здоровье. Вот. И она внешне также должна выглядеть. Вот поэтому мы дизайн сделали, чтобы больные сюда приходили с большой радостью. Вот. И там был кругом, значит, мягкий уголок. Вот. Чтобы форма обслуживания, формат обслуживания тоже совсем другой. Вот. Не как раньше в одно окошко в регистратуре все толкаются за несчастным талоном, а заранее по онлайн, по интернету, по записи и так далее. Спокойно приходит в назначенное время и получает вот квалифицированную медицинскую помощь, услугу. И вот как раз в это вписывается вот в новый формат земства. И Елена Николаевна, вот когда я сюда был назначен главным врачом, вот эту задачу поставила. Надо, говорит, реализовать все наказы Михаила Ефимовича по Актемцам, отдельно надо провести работу. Ну, я считаю, что эта работа как бы выполнена и продолжается. И она говорит, значит, вот сегодняшним разговором, что раз больница, значит, приведена в порядок, надо ее сделать показательно, и на следующий год мы проведем тогда там как бы показательное совещание для сельских районов. То есть сюда приедут главные врачи с районов ближайших, ну и, может, отдаленных. И вот мы должны показать, как сегодня выглядит наша Актемская, значит, больница, ну, с позиции вот наказа Михаила Ефимовича, как земская больница, ну, в новых как бы условиях. Поэтому мы продолжаем работу. Вот. Также вот, ну, если говорить про материальную, да, вот все двери мы заменили, да, железные везде двери, плотные, непродуваемые, а то раньше одеялом, шторами там закрывали. Вот, да, теперь, значит, у нас потолки, крыша не протекает. Вот. Так что вот мы считаем, что сегодня нормально, значит, укрепили. Так, ну это большая, значит, заслуга коллектива в том, что вот больницу дальше, значит, вы поддерживаете, чтобы уют создаваете. И самое главное, вот пациенты внутри нашей больницы должны чувствовать себя, как у себя дома, комфортно и так далее. Вот. И идея, конечно, вот этой композиции, посвященной Михаилу Ефимовичу, вот, пошла снизу, с коллектива, вот, с Надеждой Николаевны, инициаторами. И мы, конечно же, вот, администрация. Вот, и большую поддержку нам оказал вот, глава Александр Николаевич вот, села Актемцы, поддержал, и мы 50 на 50 скинулись и как бы профинансировали. Вот. А вот воплотил вот этот дизайн, значит, наша тоже хангаласская фирма же, да? Выходец, вот, Ректайм. Ректайм же, да? Они раньше, родичи их не жили у нас в Актюбсах, они были Да. моими соседями. Потом перебрали. Качкарцы. Да. Поэтому я хочу вот наше мероприятие, пользуясь моментом, значит, ну, к сожалению, Александр Николаевич не подошел, да? Вот разрешите ну, вот, зачитать благодарственное письмо. Уважаемый Александр Николаевич, вот, администрация Хангаласской Центральной районной больницы выражает вам сердечную благодарность вот, за помощь в организации памятного уголка первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева в Актемской больнице. Вот. Наша успешная работа всецело зависит от налаживания двухстороннего сотрудничества и взаимопомощи. Искренне желаем вот, как врачи, крепкого здоровья, благополучия и дальнейшей созидательной работы. Так что, Александр Николаевич, передайте нам привет, благодарность нашу, и мы в дальнейшем вот будем совместно тоже вот укреплять нашу вот Актемскую больницу. Спасибо. Барар Өктөм нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Лена Иннокентьевна Максимоваҕа. Үтүө күнүнэн Борис Петрович бу бүгүҥҥү мероприятие бары кытта кэлбит дьоҥҥо, пациеннарга. Отон бу этиэхпин баҕарабын кырдьык бу аҕыһуонус тоҕуһун сыллардаахха холобур бу мин оҕо даҕаны да бу амбулаториябыт биһиэнэ ити туохтааҕар иһин баарда дии. Кыра амбулатория Борис Петрович барыта өйдүү, Надежда Николаевна бары өйдүү, Мария Егоровна, кырдьык педиатр туох иһин барыта тустуһунан этэ, онно ити эргэ били хытар балыыһабыт Кононова уулуссаҕа онно били барар. Ол же балыыһаҕа мин төрөөбүтүм холобура 79 сыллаахха. Онтон бу манна тоҕуһун мин бу дьаһалтаҕа үлэлии кэлэрбэр 99 сыллаахха Анна Петровна баһылык этэ. Итон араас кытатын 97 98 сыллаахтар кини буоллаҕа дии бу именно бу туохтары бу Анна Петровна оттон бу туохтары бу балыыһа тутуллуутугар эмиэ бу улахан үлэни хайаабыт буолуохтаахтар. Онно били Михаил Ефимович кэлэригэр это мин үлэҕэ киирэрбэр онно улахан били задачалары турар буоллаҕа Михаил Ефимович ирдиир. Онно булана оччолорго оттон биһиги оттон бу хаҥа этэбин дии бу деревянная балыыһаҕа оттон бары эмтэнэн туохтаан иҥнэн туох понятие доктрина здорового образа жизни диэн должно быть качественное медицинские услуги диэн это баар буолуохтаах диэнтэр буоллаҕа дии уонна здоровое питание вообще киһи булна кырдьык бу Мария Егоровна даже это наверное 2012 обата эртэ оҕус буолуох где-то в нулевых годах где-то били ааҕыллыбыта дии били наһаа били туох проект деген оҥорторор этэ дии Михаил Ефимович олох бардын үөрэтин мониторинг гынан хас били маннык продолжительность жизни олох низкая диэн кырдьык оннук тахсыбыт онно буона биһиэхэ задача турарбытын өйдүүбүн ол проегын биһими токуйдук буллахпыт дьаһалталар 72 сааска дылы үрдэтиэхтээххит диэн. Аха, оннук диэн туран, онно буона ол это вполне возможно диэн то биһитин били туохха үлэлиирбитигэр это били биһиэхэ туох курдук была пища для размышления курдук биэрэ была качественная вот это вот медицинские услуги дьон буолна били тугу аһыыра туох сынньанара үлэлиирэ барыта туох буолуохтаах диэнсэ били натуральный продукт, уна били киһи бириэмэтигэр үлэлиэхтээх, киһи бириэмэтигэр сынньаныахтаах. Оччоно били маннык уна качественная медицинские услуги, если он получает, оччоно бана киһи туга үрдүүр диэн. Туга качество жизни улучшается, уна бана киһи здоровьета олоҕо уһуур диэн буоллаҕа дии. Инник элбэх оттон бу проекттары Анна Петровна деген элбэх улахан били туохтары проектын аҕыйах Анна Петровна ол гынан баран Идеялаах ыйым баайда Анна Петровна. Уонна кырдьык бу буолана олох Михаил Ефимович били эппит туохтарын иһинэн олох просто ынырыктык хайыырда. Ну, именно бу нэһилиэги дьону били үөрэтэрин игин бу нэһилиэк дьонун үөрэтэрин игин били ким тугунан тыынан туохтаан олорорун барытын ким үөрэтэр этэ холобура ханна где-то в 90-х годах это били ну сложное для страны время было было ханна да буолар били бары тетрадь этэ дии Удача маҕаһыыҥҥа үлэлэргэ хас да тэтэрээттээх былааччы бары иэс ылар былааччылар дии. Хамнас да суох, туох да суох. Но ол онно иһин бир буона ол билэр тугун боппуруоһугар булана. Хаамай главное били дьон дохуотун иһин ааҕарга били тохтуур дьон дохуотун иһин ааҕар игин этибит. Онно оказывается биһиги потребляли очень ну, как бы здоровую пищу в то время. Холобур, бэйэбит эппит, бэйэбит үүппүт, бэйэбит били барытын тугун оҥорон таһаарбыт, бэйэбит хортуоскубут, это туохпут. Ити барытын били хим здоровое питание кудуна. Вообще культура вот этого вот дьону кытта блин культура, ну как можно сказать, здоровая именно здоровый образ жизни диэн туоҕун именно бу биһиэхэ дьоҥҥо именно бу нэһилиэк дьонугар именно бу туохтуур буоллаҕа дии просто ну киһи ылынарын курдук өйдөтөр буоллаҕа дии ол иһин буланаттан бу биһиги бу кэнники бу доктрина здорового образа жизни при Россия барыта тарҕана сылдьар билигин конечно и сейчас бу билигин Биһиги оттон бу этилэр диэхтэ он үс саас буоллубут дии, били средняя продолжительность жизни. Ол, конечно, Михаил Ефимович туга онно өҥөтө баар буолар дьон санаата, өйө, санаата иҥ барыта уларыйыытыгар. Онно мин буонаттан бу Александр Николаевич бүгүн олох неотложные у него дела, и он миэхэ бу миссию туохтаата вручить благодарственные письма Выражаю огромную благодарность Артуру Павловичу Протодьяконову за пропаганду и содействие во внедрении в жизнь идеи Михаила Ефимовича Николаева, первого президента Республики Саха-Якутия. Возлагаю большую надежду на дальнейшее плодотворное сотрудничество во благо процветания Артемского наслега. Желаю благополучия, новых побед, свершений и достижений. Бу маннык махтал суругуну Надежда Николаевна Протодьяконоваҕа Уонна Мария Егоровна Исаковаҕа. Сен здоровый болун баргытыр туох бар үтүөнү Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Михаил Ефимовичка өр сылга көмөлөһөөччүннээн Хаҥалас улууһун дьаһалтатын социальнай боппуруостарга баһылыгы солбуйааччынан үлэлээбит биһиги Николай Андреевич Барамыгиҥҥа. Бириэмэ түргэн баайтык ааһар эбит. Бу тоҕон сэттэ сыллаахха сэтинньи ый уон үс чыһылатыгар бу балыыһа арыллыытыгар мин эмиэ ыалдьыт быһыытынан кэлэһиллибитим Чаханская бэйэбин көрө сатаатым да кырата бэрт оннуттан баар көстүбэтэҕим буолуо диэт онтон өйдүүбүн бу хайда арыллыбытын Михаил Ефимович хайдах олох үөрэн-көтөн үчүгэй баай настроениелаах манна кэлэн олох бу балыыһа арыллыытыгар наһаа үчүгэй баҕа аналаах этэ онно буоллаҕына Бу все-таки Земская диэн ханна да суох экспериментальнай балыыһаны дойдутугар арыйбыта. Хадыр наһаа үөрүүлээх баай түгэн этэ. Уже номнуо 27 кылааспыт эбит. Вот. Онтон онно бу Надежда Николаевналыын Хаҥаласка бииргэ үлэлээбитин санаатахха, ол быраас түгэннэр элбэх этилэр. Онтон уопсайынан кистээбэккэ эттэххэ, били аан бастаан республика СПИД ыарыһаҕын булбуттарыгар биһи наһаа куттанаммыт манна омуннуран омуннуран били нэһилиэнньэни бирибиэркэлээппит. Уонна нэһилиэнньэни бирибиэркэлээн баран республика иккис миэстэҕэ тахсыбыт. Уопсайынан, ото маннык ити сыстыганнаах ыарыынан ханнык ыарыытын эппэппит. Ону хаамай куһаҕана диэн правительстволар биһини мөхпүттэрэ. Или буоллаҕына дьону сыһыарбыт курдук. Баттан Надежда Николаевна, ну такка мараан аты тугун оччоҕуна би Биһи дьиҥэр куттаннахпыт дии, били контингеммытын барытын үлэлээн Онтон хата ол кэнтэн ол лаппа аҕыйаабыта батта. Аҕыйах. Перестали выявлять. Лаппа аҕыйаабыта сразу нормальный туохха түсүбүт. Вот, онон, онон дьэ, уопсайынан бу самый хөпкөтө. Михаил Ефимович Бу маннык орто киһиттэн уратыта диэн кини наһаа ырааҕы өтө көрөр этэ. Аха, уонна буоллаҕына хайдах эрэ кини бэйэтэ бэйэтигэр задача туруорар этэ. Үрдүк баай задачаны. Ону бэйэтигэр, конечно, сөптөөх задачаны туруорар буолуо гынан баран, тула эркин баар дьоҥҥо ол задачата ардыгар ыарахан буолааччы. Уонна дьахай бырынчык баайытык уонна хаамай куһаҕан диэн тугу да умнубат. Тугу да умнубат. Баҕар умнуо диэн ханныгын эптэ. Ону тырааспын эйиэхэ маны эппитим диэн баран санатар. Сразу санатар. Онон адьахай олох бу туохтуур дылы, хаан айанныыр дылы, бу үлэлииллэригэр хаһан да тугу да умнубат этэ. Онтон дьулайар. Уонна задачалары туруорбутун олох этэ турар, этэ турар, этэ турар, ыга турар, уонна хаһан эн оҥоруохха дылы олох. Бу Мария Егоровна үчүгэйдик билэр буолуохтаах. Манна лично олбуор краскалыы турарын иһин көрөн турар. Аны тугу краскалыы илээн диэппэр Михаил Фомич өҥө куһаан диэн. Онон все-таки туох бу уонна хайдара кинини кытары кэпсэтэргэ улуу киһини кытары маннык кэпсэтэн киһи хайдара маннык наһанык баттаппат иин диэбэттэр. Хайдара кини маннык эйиэхэ өйдөнөр гына бартын этэр этэ. Уонна хайдара били ол Нобелевскай премия лауреаттарын кытары лично билсэр киһи диэтэххэ диэбэттэр. Хоруолларын ол быраас ООН генсекторын иин кытары алтыспыт киһи диэтэххэ. Кини наһаа ынырык Самое главное диэн ити Хаҥалас улууһун администрациятыгар вахтаҕа олорор оҕонньору кытары киирэн иһэн дорооболоһон баран оҕонньор аатын, аҕатын аатын, онтон була кэргэнин аатын, ол кэргэнин аҕатын аатын, уонна оҕолорун ааттарын эппитигэр мин олох уҥар чөһүсүтүм Мин күн аайы көрөбүн дорооболоһобун Онно ыйыттахтарына өлөр да хайа олох. Оҕонньор олох наизусть этэ ваша. Ынырык билэр деді. Мен онтон халыбыты. Дьону билэрэ диэн уонна туох диир этим бу дьону барытын үс көлүөнэ үөрэтиэххэ наада диир этим. Холобур эһээлэригэр дылы хайдах аҕалаах этин ийэлээх этиний хайдах эһэлээх эбэлээх этиний диэн ону олох просто барытын алдьархай ымпыгар-чымпыгар дылы дьону үөрэтэр игин этэ. Онтон все-таки бу Михаил Фомичтыын бииргэ үлэлээбит туохтарым оттон билсибитим диэн башар аттаа диэн. Так бииргэ үлэлээбит сылларым, конечно, оскуола быһыытынан аныыбын. Уонна онтон бу маннык муннук арыллыбыта олох саамай сөптөөх диибин саамай туох уонна бу Михаил Ефимович оҥорбута уонна Михаил Ефимович санаалара ити били хаартыска проявкаланарын курдук били көстөн бириэмэ аастаҕына көстөн тахарын курдук бу сыллар ааспыттарын тухары өссө буола биһиэхэ сытыйан өйдүөхпүт дии саныыбын уонна буоллаҕына бу Михаил Ефимовиһы суохтуурбут буолуо бии эр тылларга. Онно биһи эрэ буолбакка, онтон главное уонна бу эдэр ыччакка, эдэр көлүөнэҕэ уонна Михаил Ефимовичтыын лично алтыспатах, Михаил Ефимовичтан замечание албатах дьоннорго адьаха туһалаах муннук диибин бу Михаил Ефимович олох көрөн кыратык да буоллар маннык кини санааларын иҥэринэр диэн улахан дьыала диэн. Онон олох бу муннук арыллыбытынан өссө биирдэ эһигини эҕэрдэлиибин. Тыл бараар Михаил Ефимович Николаев библиотека архив директорыгар Юрий Иванович Николаевка. Юрий Иванович Семенов. Балыыһа үлэһиттэрэ Эдэр ыал уонна ыарыһахтар диэн наһаа куһаҕан истэргэ ыарыһахтар диэн клиенттэнэ киирэр пациент диэн нууччалыы как-то более приятнее звучит мне кажется мин олоробун мин балыыһа айдьабын миигин ыарыһах дииллэр мин хайдары ыараханнык ылыныам этэ диэн наһаа биһи үөрэбит Михаил Ефимович киинин центрын аатыттан ититик истэнник барҕа махталбын эһиэхэ аттан бастаан үлэһиттэргэ Бу биһиги центральнай балыыһабытыгар Артур Павлович вообще Хаҥалас улууһугар кэлиэҕиттэн олох атын динамика барда диэн бары билэбит, бары көрөбүт, ис испититтэн олорор дьон махтаныаххай. Ол иннинээҕини билэбит ыарахан соҕус этэ. Мин манна Михаил Ефимович кэлиэҕиттэн түбээҕит билээ кини бүтүн республиканы барытын көрөн олорон билсэн Уонна Москваттан кэллэ, командировкаттан кэллэ даҕаны кини олох хаамай бастаан Өктөмҥө тахсар этэ. Хас да чааһы чааһынан сылдьан манна төрөөбүт дойдутугар күүс-уох ылан, онон буоллаҕына бу маннык стендалар арыллаллара бу биһиги норуоппут кэскилин иннитигэр үчүгэй суолу оҥорор диэн этиэххэ наада. Норуот бэйэтэ сүдү дьонун билинэр буоллаҕына, норуот бэйэтэ сүдү дьонун убаастыыр буоллаҕына, норуот бэйэтэ идеаллардаах буоллаҕына, ону тутуһар буоллаҕына, бу кэскиллээх норуот. Биһиги историябытыгар хаамай улахан биһи республикабыт сайдыыны оҥорбут Михаил Ефимовичтан ураты дьон киһи суох буолуо дии саныыбын. Ол иһин бу аҥаардас кыракый дэриэбинэ оскуолатыттан, дьыссаатыттан, дьаһалтатын халайытыттан бүтүн республика халайыттатыгар дылы маннык Михаил Ефимович кини идеяларын өйдүүр дьон баар буоллаҕына биһи олус атыннык сайдан норуот республика курдук олоруохпут дии саныыбыт. Ол иһин бу бээҕит Михаил Ефимович төрөөбүт дойдута Бастаан маннык стендер ыйбыта мин атахпы олус үчүгэй, дьоҥҥо кэпсээн, дьоҥҥо тириэрдэ сатаан уонна дьоҥҥо өйдөтө сатаан. Манна аҥаардас библиотека эрэ буолбакка, атын тэрилтэ буолбакка, аҥаардас Ил Дархан Айсен Сергеевич эрэ үлэтэ буолбакка, норуот сүрэҕэр баар буолуохтаах. Норуот өйүгэр, норуот дууһатыгар хааллаҕына, ол баар буоллаҕына, мин атахпына биһиги норуоппут кэскиллээх буолуо диэн. Иккиһинэн, Михаил Ефимович ханнык мунньахтар буоллуннар, маннык үчүгэй үөрүүлээх онуннар буоллуннар кини инники хайдыыны куруук кэпсэтэр этэ. Ол орон токкуйдуубут үчүгэй баатык бу балыыһаҕа Михаил Ефимович элбэхтэ кэлэр этэ. Ону элбэх бу ремонт буоларын ол министр кэлээтин кытта протоколун мин оҥорон туран дьаһыста баттата-баттата хайыыр этибит. Онно буоллаҕына улахан аҥаара барыта туолла. Бу дьайда ремонт барда. Ол иһин массыына кэллэ, конференция буолла. Биир пуун эппэтигит. Кини манна Николай Михайлович Гоголевтан наһаа үчүгэй мединститут директора. Эйини тутуһа диэхэ наада. Манна студеннар практикаларын баралларын центрын арыйдыыбыт. Ону киллэрэн, мен кини бартан өйдүүбүн, ола бүтээгэллар туох папоручениетын батулаха киллэрэ сатыыр. Туох папоручениетын. Ону эмиэ следи гыныахпын. Уонна Михаил Ефимович эһиги бары билэҕит норуот туһугар. Ити даже олорун иһиттэххэ да, Мария Егоровна эппитинэн хайдах аһатары, ону бартан сайан көрөн туохта дьон-сэргэ, боростуой норуот туһугар олорор киһи, олорор президент. Ол иһин дэлэҕэ норуот этиэдэ, саха дьолугар кэлбит киһи диэн. Оннук батта. Ол иһин буоллаҕына, биһи манна улахан мечталаах этибит. Дьэ, Хаҥаласта өһүргэниэхтэрэ Республиканскай медцентр Михаил Ефимович аатынан медцентр филиала оҥоруохха наада. Олох ону туруорсуохха наада. Михаил Ефимович итинник этиллибит идеяны наһаа сөбүлээбитэ. Онно туох да куһаҕан суох. Оннооҕор айылҕаҕа улахан акула аттата кыра балыктар сылдьаллар. Кини сиэбит аһыттан туох эрэ биһэрдик сиэ диэн. Ол курдук улахан медцентр филиала буолла, медцентр тойоно олорон хайыай, бу мин филиалым хайдаҕый, туох оборудованиелааҕый, бүгүн бу педиатрияны обновиканным чабаҕар эргэҕин онно биэр, или наоборот саҥаны манна ыытыахха, балыыһаларын десант кэлэн манна үлэлиэ. Оннук батта. Ол иһин улахан дьону кытта бииргэ алтыһан, улахан дьону кытта Ону туруорсан, онно, онно туруорсарга улахан объективнай фактордар бааллар. Бастатан туран, үрдүк үөрэх кыһата баар. Оннук ГСХ филиала бар, студеннар республикаттан бартан кэлэн, төрөппүт барахсан бэйэтин күндү оҕотун манна ыытан үөрэттэрэр үчүгэй балыыһа баар буолуохтаах. Билигин үчүгэй баай Малая академия диэн баар. Манна республикаттан хаамай талааннаах оҕолор кэлэн үөрэнэллэр, олору обслуживайдыыр эмиэ үчүгэй балыыһа баар буолта. Ол оҕолорго эппиэттиир, ити оҕолору туохтуур, билигин университет, технологическай кампус арыллыа, манна ол иһин сайдар, ону балыыһабыт бастакы, эмиэ ону кытта бииргэ хайдан турар диэхтээх диэммит, бу концепцияны хайыннарарга үчүгэй программа оҥорон миниистиргэ киллэриэххэ наһаа үчүгэй миниистирдээхпит Елена Николаевна Афанасьева киһини өйдүүр олус боростуой уонна иккиһинэн биһиги бэйэбит олохтоохтор эмиэ кыһаллыахтаахпыт. Ити эмиэ баар буолуохтаах. Бэйэбит кыһаллыбат буоллахпытына хас да тэрилтэ баар. Лицей баар, Малая академия баар, библиотека баар, оскуола баар, ЕГСХ филиала баар. Бу бары биһиги сылга биирдэ туох эрэ үчүгэй акция оҥороммут Тоҕо үп-харчы бэйэбит балыыһабытыгар биэрэммит, тугу эрэ кыраны ылбаппытый? Ону эмиэ туруорсуохха, ону эмиэ көрдөрүөххэ. Оччоҕо манна олорор дьон-сэргэ туохха эрэ кыһаллар эбит диэн былаас эмиэ тыннык көрөр. Мин былырыыҥҥы дүллэрэ аһыллааҥҥы туох баар уоппускабын биэрэн тураммын. Манна туоххутун барытын истиэнэҕитин ремоннаан турабын. Марина Петровна не, не, не даст соврать. 2,5 работы в Актемском лицее. Ни один раз отпускной я не брал. Все ремонтировал. За это меня жена из дома выгнала. Но это другая история. Зато совесть чиста и показываешь. И мы показывали, я министру говорил, мы как обещали, мы это отремонтировали. Фильтр мы отремонтировали. Да, вот надо депутату нашему Владимиру Анатольевичу сказать, давайте чистая вода, чтобы здесь была, отработаем. Ол иһин бииргэ, өссө төгүл бииргэ үлэлээтэхпитинэ, олохтоох дьаһалта көмөлөстө дии. Ол иһин үчүгэй баатык коллективтаахпыт, наһаа үчүгэй талааннаах нэһилиэнньэлээхпит. Өктөмҥө 10 сыл олорбут эбиппин. Мин 2010 сыллаах кэлбитим. Быйыл 10 сылым эбит манна между прочим. Диэн мин эни толкуйдаатым манна. Ол иһин наһаа үчүгэй балыыһабыт үлэлии турдун, дьоммут ыалдьыбатын, Кырдьык Михаил Ефимович эппитин курдук олох ити туох по идеята олоххо киллэриэххэйиҥ уонна модельнай диэн оҥорбута маны. Элбэхтэ кэпсээт модельнай ол аата хас биирдии нэһилиэктэргэ улахан нэһилиэктэргэ маннык стационардаах амбулаториялаах балыыһалар баар буолуна уонна квартиралаах манна итинник квартиралаах дьоннор баар буоллуннар. Ол олохтоох нэһилиэктэ олох көрдөбүөм этэ балыыһаҕа үчүгэй баатыр чугастыы сир ууруохха наада, онно үчүгэй баатыр эмиэ үп-харчы хантан эрэ булан дьиэлэри тутуохха наада, контрагынан кэлэн үлэлиир быраастарга ол иһин программа развития Актемская больница бары бииргэ суруйуоххайын. Михаил Ефимович здравоохранениеҕа элбэх табаарыстардаах, пока олор үчүгэй баатыр баар эрдэхтэ туһаныаххайын. Юрий Владимирович Шевченко диэн улахан академик, министр здравоохранения билигин биһирээске олоробут. Кэлэ вот мы с ним переписываемся. Лев Антонович Бакерия, давайте их подключим, чтобы обучение было и так далее. Тогда и село будет развиваться, и сельская модель будет развиваться. А самое главное, Артур Павлович сказал, министр хочет сделать это модельно и показать всей республике. Давайте это покажем, давайте это сделаем. С большой благодарностью к нашему первому президенту и с любовью к нашему населению. Давайте это сделаем. И от нашей библиотеки, ну что бедная библиотека может подарить? Книги! Не только книги, это малая часть. Мы еще подарим, подарим, еще раз подарим. Здесь очень хорошие врачи. Вот если ваши дети здесь лежали, то мне здесь диагноз первый поставили. Хронический панкреатит. Черт побери. Но я диету пытаюсь придерживаться. Не, не болит так, как болит, поэтому большое человеческое вам спасибо. Мы сейчас убегаем, потому что московская делегация должна приехать. Вы нас простите, пожалуйста. Мы это центр, центр есть центр. Большое человеческое спасибо. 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 Тыл баран оройуон депутаттары Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ солбуйааччыга Борис Петрович Протодьяконовка. Дорооболорум. Мен бары үчүгэй баайытык эттилэр. Мен Михаил Ефимович туһунан Оттон мен бэҕэ кинини бииргэ үлэлэспит киһи буолабын. Мин улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарам манна совхоз директора олорор. Лука Соломонович. Кура көрдөрөр ити Аргут Павлович. Бу кинилэр оттон баайдары диэххэ. Ону атах тоталлар. Бу кинилэр сваялара манна административный центр тутуллуохтаах этэ. Эмэн Никифорович онно ити балыыһаны эмиэ ити амбулаториятын киллэриэхтээх. Как раз онно мэһэбиэккэ иһиллибит отон Аа, бала хэбиэккин. онно көсүүрбүтүгэр Михаил Ефимович көрдүм. Эппитэ. Ото ити историяҕа эҥин хааларбатыннар диэммин ити этэбин эттэ. Лука Соломонович. Уонна оттон биллэн турар туох диэххэ сөбүй бу бары Өктөм дьоно буоллаҕа дии. Өккө хоппуоһа бу сыбаай алдьархай үҥсүүлээх хасылаах этэ. Онон дьон олоҕо дьон хаана хамнас сыппакка дьылла дьоннор. Биллэн турар биир мөлүйүөнү аҕалыҥ, оччоҕуна бу сыбаайын ылыҥ диэччи дьоннор эмиэ бааллар этэ. Оннуттан Гаврил Нестрой баҕаны дириэктэр, онуттан хайда эрэ гынаннар да Виктор Николаевич Виктор буоллаа дии, Виктор Яковлев. Уонна Емельянов ким Андрей Андреев. Емельян Васильевич буоланнар, кэпсэтэннэр, дьонтон манна общественнай сымыты кулукка мунньахтаабыппыт. Ол биэрэннэр оттон бу дьиэ тутуллан хаалла диэн мин оттон онно ол иһин туркуһаан санаатым. Уонна оттон бу Михаил Ефимович этэр этэ. Аттынааҕы дьиэ барытын эмэ таас оҥоруохтааххыт диэн. Били туохха эппиэттиир, стандартка, санитарнай стандартка эппиэттиир диэн. Санитарнай тылы адьаха кини туттар этэ. Ол курдук оттон Лука Хаҥалас биһиэхэ ити Төхтүргэ Хибилиэн уларыппыт дьиэҕэ туолаһаҕына Лука Хаҥалас туттаран биэрбит дьиэтэ. Уонна ити Чапаевка баар. Онон билиитэ Артур Павлович сөптөөх политиканы ыытан уонна сөпкө өйдөөн уонна Тэтэргэ Дуо Михаил Ефимович анаабыт санаатын толорон ити икки хаҥа амалы туохтана хаалбыт, писарскай пундана хаалбыт. Ити билиҥҥи үйэ туохха эппиэттиир. Онон да билигин мин санаабар бу улаахханы итинник дьиэ баар Тэркээнигэ туохха эрэ суох, Нөмүгүгэ эрэ суох. Ити мин санаабар ити вопрос эмиэ баһарыллыы диэн улахан эрэллээхпин Артур Павлович. Михаил Ефимович оттон оттон бу уруккуттан туох концепция уруттар этэ, Лукаһабын билэриҥ буолуону. Кини буоллаҕына биһиги маннык улахан тугу биэрбиппит. Ото били концепциябытын, программабытын. Ону 11 страница киллэрин 11 эрэ туохтаах буолуохтаах диэн. Ото кумааҕыта. Бу мантыккыты ким ааҕар диэн. Ол били экономический туох буоллаа диэн. Онон ото ити дьонолор итинник бааллара. Уонна то бу кини өктөмө Улахан мунньах буолта. Гинекологияҕа это центральный районная балаҕана Мария Ивановна баар этэ. Онно туруорсуу боппуруоһа диэн боппуруоспут тема бу балыыһа уонна центр материнства диэн. Онно бэйэтэ баара. Онно оттон эппитэ, оттон мин эһиги туохтуур буоллаҕына, поддержкалыыр, улуус поддержкалыыр буоллаҕына, сиргит баар буоллаҕына, итини оҥоробун диэн. Оттон поликлиника эргэ билигин хаҥа турар ити туох на сто посещаемость амбулатория буолуохтаах этэ. Ону ити материнство диэн буолбут. Онон да бу Николай Николай Барыныгын билэр. Манна Япония кэлээддибиттэрэ. Ол диэн тутарга. Ону онно дьэ мин саҥа дистанция главный быраабылаам дии. Онно этэр, ол дьоннор дьэ бэйэ проектаахтар. Онно дьэ баар эбит. Эконом-класс диэн баар эбит. Сөп Онно дьэ кетуора кэпсииллэр бизнес-класс, Эконом-класс кинилэр кэннилэр оннук эбит. Аны уонна барыта көбүөр. Ону мин билэ хэбиэскэ өскө иитиллибит киһи буоллаан. Хайда биһи куурбакка дьахтары төрүтүөхпүтү көбүөргэ. Бэйэ да толкуйдаан көрдөхүнэ да. Оннук туохтаан оннуттан кэлэммин эттээн дии бу чэ. Ола халлаан туйа дьоннор дигинер отто били ханаатахпына билиҥҥи үйэҕэ хаамы сөптөөх эбит оннук. Ханна билин хайда баар дезинфекция оҥоруохха сөп эбит. Дьол хаан өйдөөбөт буоллахпыт дии. Ону ото Михайловичка сөбүлэспэппит диэтим, оннук-оннук диэтилэр, ону дэлби күлбүтэ, оттон кэлин ити Кулина аҕалбыта дии, артистка центр туппут дьоннору, ити материнство диэс. Ону да манна оттон дэлби буолар министр ол саҕана Буслаев этэ. Ол киһи элбэҕи төһүүрбүтэ-көппүтэ. Бу маны киирэргэ Михаил Ефимович, Михаил Ефимович, Михаил Ефимович тохтууругар буолла манна хоммуттара. Тоҕо даҕаны үксэ Туох баар тойон ууһа барыта манна кэлэн хоммута. Түүнү быһа өрүмүөннээбиттэрэ. Москваттан түүн көтөн кэлбитэ туох оборудованиета хорох киэнэ. Ону бу сылаайбыты туохтаан, ону оттон манна бэйэтэ пинжагын иҥин хопра тута сылдьар этэ, ону таҥаллар, ону оннук дьоннор бааллар, оннук переданный дьоннордоох этэ кини. Ону оннук тутан, это Михаил Ефимович ити эттигит Остуннаан демография тула үлэлээбит. Демография диэн политика буоллаа дии. Оннук рождаемость, общая смертность олохпут улааһына. Ити 72 диэбитэ таһаҕа хэритиирдэ буолбат. 72. Билин олохпут уһуна хаһый? 72 ыалы үстэһээт. Россия, Россия өссө биһи бастаан таҕыста. Итинник отут. Оҕо төрөөһүнү эмиэ оттон эттис миэстэ. Дальний Востоке первый миэстэ. Это кини үксэ үлэтэ буоллаҕа. Уонна бу Маннык туохтаабыккыт, оҥорбуккут наһаа үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу билигин ити Юрий Николаев эттэ дии, Николаевич эттэ дии. Юрий Иванович эппит Николаев да. Юрий Иванович эппитин курдук ото бу барыта кылла турдун, Отор Тупаевич бу маннык поддержкалыыр улаханнык наадалаах. Онон бу билигин мин санаабар маннык дальше роддомҥа барыа дии саныыбын. Дом Материнствоны онно баар буолара, кэймэ туттарбыт туга. Буха турдаҕата буоллаҕына биир руководитель кэлэн баран Александр Николаевичка этэр, Эмиэ хаччыта биэрэр эрэ, көмөлөһөр эрэ, тоҕо диэтэххинэ балыыһаларга хаччыны көмөлөспүккүт, биһиэхэ итинник оҥоруккун баҕарабыт диэн турар. Ол это араата били баран истэҕэ дии Ити курдук, оттон манна. Арааһынан барыта японецтар ийэм бары кэлэллэр этэ манна улахан туохтаах. Это бу олорор ким Николай. Ол кини аалтыы буоллаа диэхтэ. Онно ити туох этэ били ыйыстар аппарат. Ол хаҥаны дьаһаҥа кэлэннэр. Эндоскоп. А? Эндоскоп. Эндоскоп эйин онну японскайдар этэ дьүксэ барыта. Ону манна баарын көрөн барылар дьахы үөрбүттэрэ. Билеттерге дөптөҥҥө барыта бастаан кэлэр этэ. Михаил Бемискин Ол курдук. Чэ уонна барыгытын эйиэхэ барыгытыгар доруобуйаны коллективпар буоллаҕына эмиэ үлэлээбит сирим буоллаайа. Олор оҕолоро манна кэлэн үлэлии олороллор эптэ. Сиэннэрэ да бааллар, да сиэннэрэ бааллар да. Ээ бааллар да, сирбэт буоллаа дьэ оны. Өссө үчүгэй. Уонна оттон бу балыһабыт сайда турдун Мария Егоровна уонна бу Юрий Иванович эппитин курдук Артур Павлович эппитин курдук. Уонна оттон бу юбилейгитигэр мин санаабар үчүгэйдик ыытыахтык тоҕо диэтэххинэ история элбэх, онон оттон Лука Арамонович балыһаатаан биһиги туохха эрэ аа баллаана туох өтөн эрээҥит историята уруйаттаан Апостолгар өтөн эрэ хааллын быһылаах Николай Ильич суох Эн табаарыстарым буоллаҕа. Моисеевпыт суох, ол хаҕан оттон бары эдэр дьоннор иһи руководителлэрэ тиийбит Емельян Васильевичпыт суох, тэн эрэ хаалбыттым быһыылаах. Манна толкуйдаан көрдөхпүнэ. Ону тэн балыыһа тугуна элбэх уруйуом диэхэммин. Эн оттон соратнига этим буоллаа дии. Лукаһы уона сирбэхтэ Михаил Бимаевич үлэлэспит. Бу материально-техническэй базатын оҥорууга эмиэ көмөлөспүт. Уонна элбэхтэ да мөҕүллүбүт да киһигинэн Уонна оттон бу эн бу историяҕа Өктөм историята баар киһигин. Онон мин ону 100 сылга үчүгэй статьяны суруйа диэмин улахан эрэлээх. Те уонна Артур Павлович улахан махтал, дальше итинник үлэлээ, хайдан иһиэхэйин. Оннотон Хаҥалас улууһа биир электэн буолбатах. Онон оттон киситтэн хаҕаланан Төхтүргэ диэри уон өрүс уҥуордаахпыт, онон оттон барыта биир тэҥҥэ хайдах. Махтал. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Өктөмнөөҕү лицей директорын научнай үлэҕэ солбуйааччы Марина Петровна Алексеева. Басыблах Мария Егоровна, Артур Павлович Борис Петрович уонна бу бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бу Мария Егоровна кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй памятнай историческай миэстэ тэрийбитинэн итии эҕэрдэ. Уонна бу Валентина Петровна баар эбит буоллар наһаа үчүгэй элбэҕи санаан кэлиэтэ. Валентина Петровналыын кырдьык даҕаны бу манна мин кини солбуйааччыта буоламмын элбэхтик бииргэ үлэлэспиппит. Бу Михаил Ефимович Именно оскуолаттан, оҕо сааһыттан оҕо сайдан барыахтаах, чөл туругу батыһыахтаах диэн ону биһиги как раз балыыһаны кытары Мария Егоровналыын бииргэ туох диэн развитие здоров... создание здоровой сберегающей среды диэн проегынан үлэлэспиппит уонна педсовет бөҕөтө тэрийэр этибит. Педсоветка буоллаҕына. Онно буолана туох хас биирдии оҕо кырдьык даҕаны эһэтигэр тиийэ туох ыарыылааҕын илмэччи олох китэйгир этэ мониторинг бөҕөтө ыытар этибит. Аха. Уонна кырдьык даҕаны бу оҕо доруобуйатыгар аһылык улахан суолталаах диэн. Иннэ аһылыгы буолааны биһиги туохтан бу саха иһиттэн эрэ булбатах Владивостоктан мүөт, балык аҕаламмыт аатырар этибит оҕолорбутун. Аха уонна этибили как раз фито бар деген тэрийэр этибит. Туох кырдьык даҕаны ол үлэ улахан туохтаах этэ. Аха эппиэттээх этэ. Оҕолорбут бу өскөтүн туох күһүн саас ыарыы буоллаҕына биһи лицейбит оҕолоро ыалдьааччылара суох. Онон кырдьык даҕаны бу Михаил Ефимович наһаа барытыгар олох уонна кырдьыктан киһи сөҕөр. Биһини кытары олох педагогическай наука докторын академиятын курдук кэпсэтэр этэ. Онон баны сэрэйэбин бу балыыһаҕа эһиэхэ кэллэҕинэ кырдьык даҕаны бу медицинскэй наука докторын курдук кэпсэтэр. Туох саамай бүтэһигин бары иннинэ биһиэхэ эрийэ сылдьан педсоветтэ тэрин диэбитэсэ. Ону хайда эрэ бары соһуйан хааламмыт, суохтаан хааламмыт былырыын тэрийбэтэхпит. Ону толкуйдуохпут именно медицинаны кытары здравоохранение кытары бииргэ туохтаан диэн. Михаил Ефимович сүбэтинэн 2017 сыллаахха биһиги медико-технологическай хайысханы арыйбыппыт. Биһиэнэ буолан ото сүрүн хайысхабыт инженерно-техническай, онтон ити 21 сылтан IT уонна тобу медико-технологическай идиэйбит саҥардыы атаҕар туран саҥардыы үчүгэйдик үлэлээн результат биэрэн эрэбит. Онно буолан бу медико-технологическай биһи хайысхабытын мэлдьи куруук Михаил Ефимович этээччи, Юрий Иванович эппитин курдук бэйэҕит олох кыбыстыбаккаҕыт, туохтаабаккаҕыт именно бастыҥтан бастыҥнары кытары билсиһэн, алтыһан кинилэртэн үөрэниҥ диэн. Онон буоллаҕына Артур Павлович биһи бу СУФУну кытары, конечно, үлэлэйбит, гынан баран туох Пирогованы кытары медицинскэй университеты кытары договор баттаһан олорго үлэлэһэ сылдьабыт. Уон оттон бастакы результаппыт диэн буолар былырыын биир оҕобут биһиэнэ Сеченовка киирбитэ. Уон оттон быйылгаттан биһи Сибирскэй медицинскэй государственный университеты үлэлэһэ сылдьабыт. Томскай. Онно буолла хастан выпускница эмиэ үөрэҕин бүтэрдэ. Быйыл как раз ити Шевелева Анита быйыл Чебаты үөрэтэн үөрэҕин бүтэрэн кэлэн үлэлии дьэ сорохтору үөрэнэ сылдьаллар. Ити медико-технологическай класспыт уонна олох ураты буолуохтаах мин IT-ны атаҕар туруорбут олох үчүгэй. Онон медико-технологическай кылааһы атаҕар туруоруохпут. Онно Артур Павлович, Мария Егоровна бииргэ үлэлэһиэххэйиҥ диэн. Уонна ото кырдьык даҕаны Юрий Иванович этэн курдук оскуола тугу бэлэхтиир. Онон буоллаҕына кинигэ. Аха сөп. Уонна оттон бу туох Сороҕор көрдүм уже хорохторо бааллар эбит, хорохторо хоһоттор эбит. Уонна буоллаҕына бу туох технопаркабытыгар оҥоттордубут. Бу оскуола символа. Бу буолаана туох паарта, бу буолна туох. Туох синэтиичэ альбом. Ручка. Вот как раз ручка угарга. Бу манна буоллаҕына ол биһиги сапас туохтарын уурарга. Спасибо большое. Экспонат Кыратык ахтан көрдөһөбүт Михаил Тимофеевичка. Бииргэ алтыспыт киһи буоларын быһыытынан. Михаил Ильич алдьархай ыраах инникини көрөр этэ. Ол саҕана аҕыс сыллаахха мин как раз сэбиэттии сырыттахпына куораттан министрдэр үлэлэртэн хаайыстыбыт. Ону тахсан көссөр үһүбүт диэн буолла. Ону оттон Семен Никифорович Романов, мен Рассвет председателя ким Баһылай Скрябин. Скрябин. Уонна оттон атын туохтар эмиэ бааллар этэ. Инструктордар кинилэр Онно этэн турар, бу как раз орто дойду тугар биэригэр туран эрэн Олоҕум иккис аҥаарын дойдубар аныаҕым диэн. Уонна онно как раз бу объект туох этэ общественный центр диэн ааттаныллыахтаах этэ уже проектын аһыллар этэ. Онно буола балыыһа, сибээс, туох почта гин чисто барыта киириэхтээх этэ. Онон туохпут Сэбиэскэй Союзпут эстэр түбэлтэтигэр уларыйыы тахсан кэлбитэ. Оннуттан ол тугар эмиэ кэлэ иһиллэн мен онно туохха училищеҕа барбытым. Ону кэлэ иһиллэн эмиэ ыҥыттаралан баран ити перекрестокка турабыт. Газ кэлииритигэр эмиэ перекрестокка турабыт. Холкуоска эрдэхпинэ ону туран этэр. Эһиэ газ газ кэлэрээри гынар үһүгүт диэки. Ону хантан билбитэй диэн биһи проекпытын киирэн көмүскэ дигиннэн өтө тугун трассатын тохтуу сылдьыбыппыт. Ону оттон ити общественный центргыта хайдах гынаҕыт диэн эттэ. Оттон туох туох эрэ социальнай өттүгэр объем оҥоруоххана диэн эттэҕим диэбит. Вот, онон дойдугар күүскэ үлэлээ диэн тоһоҕолоон баран дойдулаабыта туоха куоракка барар. Онон хас оҕурууттан кэллэҕин аайы дойдутугар өптөҥҥө кэлэр этэ. Ону Хабани гыналлар секретаря. Михаил Ефимович тахсан эрэр диэн урут сылдьыбыт сиригэр сис кумахха. барыан баҕарар диэн. Сөп диэн буолар. Кинини сопровождайтан барар. Ол дьон куруук мөҕөр Тоҕо оннук гымматыҥ, тоҕо маннык гымматыҥ, хаһан даҕаны бу үчүгэй, эн маладьыаскын диэн тылы киниттэн истэн көрө иликпит. Но ол гымман кини барыта өтө көрөр эбит, хаама өпкө этэр эбит, ону барытын хороҕо өһөрдөнөр этим, но ол гымман барытын ылыныах баар эбит. Ону хайдах гыныаххыный, кини уопсайынан норуокка улахан бэйэтин норуотугар улахан сабыдыаллаах, бэйэтин норуотун өрө сайдыыга тардар куруук кэскиллээх буолларда. Туох баар инники көрөн кини эппитэ барыта туолан иһэр. Холобура билигин көрөбүт Россия уровеньыгар кини били ыыппыт политиката тахсан эрэр даже. Вот. Дьон доруобуйатын тупсаран, сааһы үрдэтэр туһунан эмиэ этэн турар. Онтуката барыта ити улахан политик бу саха сиригэр, саха норуотугар кырдьык биирдэ биир үйэҕэ, саҥа үйэҕэ, 21-ис үйэҕэ кэлэн салайааччы буоларга анаммыт киһи диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу, конечно, кэскиллээх эдэр ыччаты биһи оҕолорбутун барытыгар патриотизмҥа тардар үчүгэй бу композиция. Бу манна композициялар учреждениеларга барыларыгар тарҕатыах баар этэ. Потому что эдэр ыччат билэн бу кини эппит тылларын барытын туохтаан өйдөөн, үөрэтэн инники диэки сайдыа этилэр. Онон барыгытыгар махтал бу кэлэҥҥит маннык мероприятиены ыыппыккыт. Оннуттан, конечно, барыбытыгар доруобуйаны, үлэлээччилэргэ үлэҕэ ситиһиилэри баҕарыам этэ. Быһыы буолар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ бары кыттыбыттарга барҕа махтал буоллун. Бүгүҥҥү күҥҥэ Өктөм балыыһата 15 куойкалаах, амбулаториялаах, күнүскү стационардаах үлэлии турар. Кэмигэр былааннаах хонтуруоллуур, чөлүгэр түһэрэр үлэлэр ыытыллаллар. Медицинскэй үлэһиттэринэн хааччыйыыга былааннаах үлэ барар. Өссө даҕаны улуус киин балыыһатын салалтатыгар бу Өктөмнөөҕү балыыһабыт сайдыытын уонна тупсуутун, тас көрүҥэ, ис көрүҥэ тупсуутугар былааннаах үлэ былааннанар уонна ыытыллыаҕа диэн эрэнэбит. Балыыһа коллектива өссө да нэһилиэк дьонун доруобуйата тупсарын туһугар былааннаахтык үлэлиэҕэ. Баҕарабыт барыгытыгар үтүө доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, кэлэр көлүөнэлэргэ өссө да убаастыыр киһибит Михаил Ефимович Николаев туһунан өйдөбүлү кэпсии, үйэтитэ сылдьыаҕын.